Choro lo pini dak media abangphu ilitum dak Diphu hithi along itum ahir dosak ilitum Karbi ariso mate ilitum ajirpo lo, Karbi Lo Charli Asong klem abangphu lo, mate khei nokbe lo alangli, alangliphan ilitum Karbi ahithi along amat alangliphan lapuson kengsang aso mate amum kiding atum jangthu kevai kecho akhei atum, ilitum Karbi akhei aphan nangthupi ak, nangthupi lulut abang ke ilitum Karbi Lo Charli Asong mate Karbi arat abang ke ilitum abang ke kroi mekthe pusi neli nangpudunji. Lasi laso angbong along abang ilitum pini, pini an arat pini alasi Diphu hithi along itum chingrumlo. Laso kachingrum along abang ke nelitum ke pini arnisi nelitum angton kadokave Karbi arat, Karbi Lo Charli Asong lapen kaprek kaprek asong ladak itum chetong dopiklang. Lasi laso kachesong along abang ke nelitum laso kachesong abang ke pini det kali. Laso Lang-ok abojar along, Lang-ok ahithi along pini det kali. Abatai abatai lo Karbi aphan areng kapaso. Abatai abatai lo Karbi aphan kecho. Lasi pini laso media along neli klardak vaidak pini nangpudun itum. Laso hithi along ke kengsang aso mate mum dingchai atum mate jangthu kevai kecho akhei atum ke pini ladak ke kulat pu abang ke nangbilonglelo pusi nelitum pini cheparailo. Lapen angton abojar, angton abojar until Tuesday. Pini pen chenglok until Tuesday abang ke except kopilo puita pharmacy, dak ke kulat abang ke ingpu longlelo pusi nelitum kadokave nelitum dak pini kachetong rat do-an pen ke nelitum ke klardak vaidak pini nelitum chingvai longlo. Lasi kingpu det putangte laso kachesong ke Karbi arat kachesong paklangji, lapen laso kachesong abang ke KSA kachesong paklangji. Ako laso kachesong ke khali KSA do irovet pu kali. Dak kachesong abang ke dak ke ko-an kachesong ma, Karbi Anglong asong ko-an abang ke do, dak chesong paklangji, lapen kengso akhei against nelitum chesongji. Laso alam si nanglitum nangthandunlo. Lapen nelitum along kachinghon pini nelitum along William nelitum along chetongdun do. Alangli tame KSA alangli ta maiphu lo Diphu district along. Lapen alangli ahin pen tame nelitum ahin pen laso sentiment alam alangli ahin pen tame nangpathan puthulo nang pusi neli alangliphan tame puthot apor ponthulo. Cholo, pinongve ajo kangting pon tame menmen lason akenangsot along nangtum nangchetong thekpo aphrangsi nangtum aphan akero pi parjir parpiklo. Pini nelitum menmen ining kangduk mate birta kelong pen kevang nangkok alamthe pulotangte neli sob Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung ke lapu henlo je ladak itum Diphu along hithi nangkachobidun mumchai aso atum aparok atum itum methang arleng itum a-Karbi atum aphan nangkatengkheng thu akvak thu ak-ak mate ekdom risim kangtang latum che-ot. Laso apotsi nelitum abang ke pini chesong nangkoklo. Penap, penapdik, penapdik si pu alam kali. Until and unless latum jitu culprit latum aphan arrest retik, arrest det aphi sita laso kulat along komat atum si bilongji bilongle, future along kachingvai avetik ke laso kulat ke ingpu longle pusi KSA Lumding Road pen ke sodak pen ke tingran. Neli lamthe pedung tungte nelitum song ko-an nelitum pini kachelang do, KSA ta song pho chingrumpet, KSA pen akaprek organization atum do, alangtum kaningje kangtung do, tame neli sodak pen kipudam ang kangtung alamthe ke lahenlo, KSA pudet kali arleng aphan la-an imethang ahithi along lapu-an kachenek apot KSA pen ke mo non aphi tame pini non penap nelitum hoi jotje pu nelitum pudaklo. Nanglitum dak media klembangphu atum nangkeledun thek apot choro parpiklo. Lasi nelitum song pini ladak ke amuka laso song pekelo Karbi si areng solo apotsi, Karbi akhei si areng solo apotsi nelitum isi sentiment hining arlo do. Lasi labangso ladak Diphu ahithi along itum mumchai akhei atum la Miya atum, latum non ephong det kali. Kedamtang aphong tame ilitum Karbi aphan botai botailo lapen pini sitame neli ke amonit aphan theklongveklo. Jitu areng kesovek aphan ke hospital kepon kadokave ta bebostha kuridun, keklemdunlo. Lasi ekdom sentiment ini aklong pen lasi nelitum pini ladak song do-an pen nelitum chingvai abang ke lapulo. Pini mane nungve pen amat until Tuesday an abang ke Lang-ok abojar chot kalisi entire Diphu ahithi abang ke bon chek nangji pusi nelitum chingvailo lapen nelitum AKSU ahin pen, All India Karbi Students Union ahin pen sitame Karbi akhei tiki pho pusi nelitum ining kangpiklo. Lasi labang ke Lang-ok abojar along, mainly Lang-ok abojar abang ke until Tuesday chot ta kali, Kachingvai proper discussion tangte tik abang ke ingpu longle si sodak pen pinrem ponlo. Lapen Areng keso amonit abang ke kachinilo abang KSA Inglong pho along Regional Committee alongsi keklem pusi nelitum arju ponlonglo. Amen abang ke Sukur Sing Enghi. Lasi justice longle tik abang ke ladak ke ingpu ta longle lapen ningve amat alangphan arrest vek nangji. Ningve amat arrest vek nangji. Jangsi arrest thekthek pulote penap pen kachesong abang nelitum prekdak si nelitum chesongji. Lalu. Thi pensi kevanglo. Je inut, pine Kurja amonit. Kurja amonit si angtan pen vangsi ladak, Karbi Anglong along ok nangchojor chot si Karbi aphan aphu chorplin. La nelitum ka ke ketia la nelitum Karbi ahomphang pen nelitum ketia la chedonde. Lapen nelitum ke lo charli asong mane ketia la nelitum ke laso ahin ke nelitum deng un-e. Lasi penap amat la kadokave parok atum aphan an ke ladak lang-ok kejor along thale lap nangji. Bojar committee atum non, lapen administrative atum non, majuk non ta, artu adai kedo atum an tame labang lang nangji. Lapen taxation department atum tame, mu kevangji lang ke la non la kedo atum aphan, parok atum aphan, langjok atum aphan, trading license than lap nangji. Thanvek nangji. Penap nangji, thanvek nangji. Lapen non kevangji lang ke, mane mana Kurja si ladak bojar nangkuri si trading license bonai la ketia la bidongle. Itum KSA pen itum cheronde. Pini ke pudam parlo pulote, pirthe adang along sitame Holi pulo, Festival of Colors. Halabangso arni, kangthir arni si dak Diphu lang-ok kejor ahithi along ma nelitum Karbi Lo Charli Asong Diphu Regional Committee along nelitum abangphu aphan ladak along kedo inut amia alangliphan nopak pen chorvakvak detlo. Lasi halabangso aputhak abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kesodak pen pinremlo. La-anchot kalisi, kapinrem chot kalisi, non abangke pini pen abangke la lang-ok ahithi abangke Diphu arlo abangke nelitum hala chomathavek abangphu aphan nepne tiktak ke nelitum ke ingkir klingpo, pangpu ta pangpu longle. Sitame ilitum Karbi atum beha choklem atum do, sitame alanglitum aphan abangke nelitum thoploji, sitame lam angtang pen dak beha nangkeklem, lapen mia atum jasemet pen alanglitum aphan abangke ladak beha bepar abangke nelitum abangke kroikrelo, nel pen nelitum dak ma pini abangke kangkirlo. La lang-ok bepar chot ma mate la. Non amat abangke nelitum lang-ok bepar ahithi along masi puchoji, athema alam nangdo ladak pen. Lasi law and order pen sitame jongsi thang keba positive response longle pulo tangte nelitum kaprek angdeng sitame nelitum ke deng nangkok. Continue ma? Ahoklo, matha un-e pin a-incident si pini ke Diphu ok bojar along nangdokok asonlo, neli presidentship la non bojar committee a-presidentship dobom ahut. Lasi neli pini ahokpet abangke neli nonsi West Karbi Anglong pen nangkelelang, nangkele pen KSA atum phone nangkurilo, laso ateng pen nelitum vanglo, dak nangchelanglo, neli hapen nangchi-i chotsi neli ta kevanglo. Jano neli khei a-sentiment pu kedokok ajoine. Amat dak vang pen ilitum Karbi lapen thu Inglongpho KSA along kam klemdunbom Regional Committee along. Halabangso akorte aphan komane akengsang aso, mia aso si, ok achojor abangsi amahang chep vangvangdet, apu aphang thululudet pu karjulong abangke ning dukpiklo, lapen thu labangso akam keklem aputhak pode nelitum bojar committee ahin pen sitame nelitum ke pinremlo. Lapen thu labangso amia, kethuvek amia aphan neplongle tik abangke nelitum bojar committee ahin pen sitame lang-ok abojar along abangke mia dukan an abangke neli ta pangpu longle, nelitum bojar committee ahin pen sitame. Lapen thu laso alam abangke nelitum pu KSA atum pen sitame nelitum chingvailo. Lapen thu isi alam, ladak isi hini kethom bak do Karbi ok abepari atum, halabangso akulat abangke papangpu longji. Sitame bangso akulat abangke nelitum abang ta labangke non ako abangke bon hetpo. Labangke jok ta, jok le nangpunot, labang thu ke kroi un-elo. Labangke nelitum ta chesong pakapo. Athe chelangno dak. Ilitum adim jongsi, ilitum aphan bang nangketheng pulo tangte, ilitum dak pen ha Hojai Lanka ke kosonlo. pan sose lo mati erengso damthupo. Lasi laso sentiment abang nelitum ta do paka lapen thu laphan jongsi labangso kengsang aso aphan jongsi nep longle pulo tangte ladak ke neli jongjong kamatha abangke mo indefinite kebonji aphan ta nelitum abang isi chingvai pon nangkokpo. Athe lapu KSA president apang dak pon tanglo. Laso amonit aphan nep longle tik an abangke nelitum ta labangso ala KSA atum kopima kipu halaso atengsi nelitum ta klem unpo. Labangke nelitum ta thang kepudunji alam avelo, athe khei a-sentiment alam do. Kengsang aso a-business abeha abangke dak ke ahokpet abangke chelang damlo pulo tangte ilitum Karbi akhei abangke neli ladak kemesen abeha bepar keklemdun abangke neli theklong kom lang sitame non nangklangbomlo, kadokave ta ilitum ta lason atengsi ilitum ta cherapdunbom nangpo lapen nelitum abangke cherapdunbomlo. Nelitum dak bojar committee ahin pen sitame un an abangke mane a-Karbi jongsi nane angtan dokok sitame angbong an kevani aphan ta nelitum bor-ipon lapen thu bang aso pulo tangte lata neli ta kekroidunde do. Lapen thu pine de akesung dolo Karbi atum do pulote neli aphan nangthan pusi neli pupu. Sitame isi abangke lalo, non ason mane abangke kopilo kepholok titi ahut abangke ilitum a-Karbi atum ta chelangdun phrong iti dokok. Hala ta ne pini ason ta dak a-Karbi atum do-olo nepdun cheklong pulo ta chelangdun phrong. Sitame inut banghini ver apotlo tahai pon mane suhut abangke aphi nelitum danglelo amia abang katlong juilo. Lasi labangso Miya aso aphan kenep longji abangke ladak Miya a-ok bepari saide. Lasi halaso ok bepari atum aphan ta non nelitum pen abangke pressure pipo, nanglitum chini, nanglitum nahok pen sitame vannot, jongsi van thekthe pulo tangte nanglitum ke nangkai si ke ladak ke beha bepar nangklem un-elo, labangso adim abangke pu abangke nelitum aputhipo. Labangso Miya aphan abangke lake mo pen ta nelitum KSA atum pen ta chingvai-etlo, labang aphan thu ke non tongsekot pen nelitum labangso kiba trading license abang pa-cancel po. Angton si pa-cancel etpo labangke. Neli ahin pen ta lo, nelitum ta kisuman dak taxation pen abangke nelitum aphan ta arpu nangji pidopo, lasi nelitum abang continue klempo labangke. Laso amonit aphan kiri abangke. Lasi lahai cancel lo. Lahelo. ক'ৰবাৰ পৰা আকৌ পাথৰ পেলাব পাৰে, সেইটো এনেকুৱা হৈ যায়। সেইকাৰণে সেইটো আমি আন্ধাৰত থাকিব নালাগে বুলি সেইকাৰণে মই কৈছোঁ। আমি সেইফালে বেছিকৈ যোৱা নাই। আৰু এৰেষ্ট কৰিব লাগে, পানিচমেণ্ট দিব লাগে, আৰু তেওঁ ইয়াত থাকিব নালাগে। সেই তাৰ কাৰণত তাৰ লেণ্ড পাট্টাটো কেঞ্চেল কৰিব লাগে। বেলেগ বেলেগ সংগঠনৰ পৰা যেনেকে KSA আৰু বেলেগ বেলেগ সংগঠনৰ পৰা আছে। আৰু ইয়াত আমাৰ ৰেচিডেণ্ট আছে, পাব্লিক আছে, আপোনালোকক সকলোকে অনুৰোধ কৰিছোঁ যে শান্তি বজাই ৰাখিব লাগে। এইটো ঘটনাৰ কাৰণে যাতে যেন মানে আমাৰ গোটেই কাৰ্বি আংলং জিলা, ইনক্লুডিং কাৰ্বি আংলং, এড্ৰেছ কাৰ্বি আংলং, যাতে যেন তেনেকুৱা ঘটনা আৰু নহয়। আৰু অলৰেডি মই অৰ্ডাৰ দিলোঁ, আমাৰ SPক মই ক'লোঁ, এডিচনেল SP অভাৰফ্ল'ত মই আহি থাকোঁতে কৈছোঁ যে, because today I went to Bokajan for some official work, মানে এইটো হোলীৰ কাৰণে মোলৈ তো on the way মই শুনিলোঁ, এজন তেখেতসকলক ইমিডিয়েটলি এৰেষ্ট কৰিবলৈ দিছোঁ। আৰু যিজন হেৰি নহ'লেও, even parents also, they know where his son or his relative, এই নাচিক ক'ত আছে, তেখেতসকলে গম পায়। সেইকাৰণে তেখেতসকলক আনিব লাগে, সোধ পোছ কৰিব লাগে আৰু আমাৰ সন্মুখত প্ৰডিউচ কৰিব লাগে। আৰু the mean time from যিটো হেৰি আপোনালোকৰ ডিমাণ্ড আছে যে লাইটৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগে, সেইখিনি আমি কৰাই দিম। আৰু যাতে যেন এনেকুৱা ঘটনা নহয়, আপোনালোকক সকলোকে অনুৰোধ কৰিছোঁ যে শান্তি বজাই ৰাখিব লাগে আৰু আপোনালোকে আমাক এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনক সহায় কৰিব লাগে। এইখিনি অনুৰোধ। আৰু বাদ বাকীখিনি এডমিশ্যন লোৱা। আৰু আপোনালোকৰ ডিমাণ্ড যিটো ট্ৰেডিং লাইচেন্সৰ কথা কৈছে, যিহেতু এইটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে এইটো চায়, মই তেখেতসকলক গৈ মই চিঠি লিখিম, লেটাৰ লিখিম, ইমিডিয়েটলি এইটো চেক কৰিব লাগে। সেই মানুহজন বিনা লাইচেন্স, বিনা ট্ৰেডিং লাইচেন্সে ইয়াত বিজনেছ কৰি আছে। যদি বিজনেছ কৰি আছে, আমাৰ মানুহৰ লগত মিলি থাকিব লাগিব, শান্তিপূৰ্ণ। বৰঞ্চ আমাৰ ইয়াত মানে আমাৰ মানুহবিলাকক এটেক কৰাটো এইটো আইনগতভাৱে এইটো দণ্ডনীয়। সেইকাৰণে এইটো আমাৰ জিলা প্ৰশাসন এইটো চুপচাপ নাথাকে, ষ্টেপ লোৱা হ'ব। আৰু যিখিনি ট্ৰেডিং লাইচেন্সৰ কথা কৈছে, অট'নমাছ কাউন্সিলৰ লগত এইটো চিঠি লিখি পেলাই ডিটেইলছটো আমি ল'ম, তাৰপিছত একশ্যন ল'ব। এই আপোনালোকক জনাইছোঁ। আৰু an arat atum alam khali Karbi atum kangkilo, dak kedo-an Karbi Anglong arat alam kami trading license. Already SP, additional SP, immediately arrest kori nangji, ba abi sitame adon adap kangkang sitame alanglitum akorte tahai lo mene ba abong tahai lo mene ba me asu asu tahai lo mene. ডিফুত কাৰ্বি আংলং যোনটো আজি আনফৰ্চুনেট ইনচিডেণ্ট হৈছে, আজি নহয়, ফাৰ্ষ্ট টাইম নহয়, আজি আগতো হৈছে। আপোনালোকে জানিব পাৰে যে আমাৰ PDCK leader কংকা তেৰণক ইয়াত মাৰি পেলাইছিলে, ডিফু মাছ বজাৰত। ডিফু মাছ বজাৰত আমাৰ PDCK লিডাৰক কংকা তেৰণ ডাঙৰীয়াক ইয়াত মাৰি পেলাইছিলে। তেতিয়াও আমি এগেইনষ্ট গৈছিলোঁ, ধৰ্ণা কৰিছিলোঁ, তথাপিও প্ৰশাসনে একো ইমান ষ্টেপ লোৱা নাই। আজি ইটো বস্তু ইয়াত ডিফু হ'বলগীয়া যোনটো হৈ গৈছে, আপোনালোকে জানে, ইয়াত হ'বলগীয়া বস্তুটো আগত যদি ভাল ষ্টেপ ল'লেতো আজি নিচিনা এনেকুৱা চিটুৱেশ্যনটো নহ'লেহেঁতেন। কাৰণ আজি ইয়াত ডিফু বজাৰত আমি নামতেহে ডিফু, আমি নামতেহে কাৰ্বি আংলং, আমি নামতেহে ছিক্স শ্বিডিউল, আমি নামতেহে, কি কয় এইটো, ট্ৰাইবেল এৰিয়া নহয়, খিলঞ্জীয়া, কিন্তু নহয়। ইয়াত হ'ল বাৰ বাৰ আমাক এটেক কৰা। খিৰণীতেও বাৰ বাৰ আমাক এটেক কৰিছে আৰু ডিফু বজাৰত আমাক বাৰ বাৰ এটেক কৰিছে। সেইটো বস্তু হ'ল কেলে আমাক খিলঞ্জীয়াক এটেক কৰিছে। আমাক এইটো বস্তু খালি কাৰ্বিক এটেক কৰা নাই, খালি কাৰ্বি এটেক কৰা নাই, অসমৰ খিলঞ্জীয়াক এটেক কৰিছে এইটো বস্তু। সেইটো কাৰণে মই on behalf of Karbi Student Association, Karbi ছাত্ৰ সন্থাৰ পৰা আমি অনুৰোধ, ৰিকুৱেষ্ট কৰিব বিচাৰিছোঁ যে যোনটো কালপ্ৰিট, এইটো ইয়াক ইমিডিয়েটলি এৰেষ্ট কৰিব লাগিব, নহ'লে চিটুৱেশ্যন বেলেগ হ'ব। কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ পৰা আকৌ চিটুৱেশ্যন বেলেগ হ'ব। আকৌ তাৰ লাইচেন্সটো কেঞ্চেল কৰিব লাগিব। আৰু ডিফু মাছ বজাৰত আপোনালোকে জানে নে নাজানে, ইয়াত একটা চিণ্ডিকেট চলি আছে। এতিয়া ডবকা পৰা ক'তবা পৰা ইয়াত চিণ্ডিকেট চলি আছে, ক'তবা পৰা চিণ্ডিকেট চলি আছে, সেইটো চিণ্ডিকেটটো বন্ধ কৰিব লাগিব। ইয়াত এতিয়া এটা বস্তু, আমি কোনোবা এই কমিউনিটি এনেকা এটেক কৰিব উল্লেখ কৰিব নিবিচাৰো, তথাপিও ইয়াত মিয়া চিণ্ডিকেট চলি আছে। ডিফু বজাৰত মিয়া চিণ্ডিকেট চলি আছে। সেইটো মিয়া চিণ্ডিকেটটো আমি বন্ধ কৰিব লাগিব। এইটো মিয়া চিণ্ডিকেটে আমাক এতিয়া এটেক কৰিছে। আমাৰ লগত, আমাৰ ঘৰতে আহি কিনি, আমাৰ ভাত খাই কিনি আমাকে এটেক কৰিছে। সেইটো বস্তু আমি কেতিয়াও খিলঞ্জীয়া হিচাপে আমি কেতিয়াও সহ্য নকৰোঁ। সেইটো কাৰণে আমি অসমৰ মাননীয় হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাকো আমি এইটো মিয়া বস্তি, ইয়াত মিয়া চিণ্ডিকেট বস্তু ডিফুত যোনটো চলি আছে, সেইটো বন্ধ কৰিব লাগিব। সেইটো কাৰণে আমি on behalf of Karbi Student Association আমি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, ইমিডিয়েটলি ইয়াৰ মিয়া চিণ্ডিকেট ডিফুত যোনটো চলি আছে, সেইটো বন্ধ কৰিব লাগিব। Thank you. মাজ মজিয়াতে এৰাউণ্ড 7:45 এটা অপ্ৰীতিকৰ ঘটনা ঘটি গৈছে। এইটো আমি strongly district administration তৰফৰ পৰা আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ। আৰু আনআইডেণ্টিফাইড এজন মানুহে আহি পেলাই এজন আমাৰ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন এটা হেৰি এজন ল'ৰাক মানে আঘাত কৰিছে, দাৰে আঘাত কৰিছে বুলি আমি গম পাইছোঁ ইতিমধ্যে। কিন্তু এতিয়াও মানে কালপ্ৰিটজন এতিয়া পলাতক অৱস্থাত। অলৰেডি আমাৰ superintendent of police Karbi Anglong তেখেতক অৰ্ডাৰ দিছোঁ যে ইমিডিয়েটলি কালপ্ৰিটজনক এৰেষ্ট কৰিব লাগে আৰু এজ পাৰ ল' তেখেতক মানে আমি একশ্যন ল'ম বুলিকে আমি অলৰেডি অৰ্ডাৰ দিলোঁ। আৰু যিটো পৰিস্থিতি, এইটো লৈ কি আপিল কৰিব তাৰমানে? যিটো এটা চিটুৱেশ্যন। আৰু at the same time বৰ্তমান যি পৰিস্থিতি ডিফু টাউনত চলি আছে, আপোনালোকক সকলোকে অনুৰোধ জনাইছোঁ যে শান্তি বজাই ৰাখক আৰু আপোনালোকক এচুৰেঞ্চ দিছোঁ যে আমি কালপ্ৰিটজনক বিচাৰি উলিয়াম আৰু আমি শীঘ্ৰেই তেখেতক মানে আইনভাৱে যিখিনি একশ্যন ল'ব লাগে আমি বিহিত ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰা হ'ব। হৈ যাব।